Balada burung. Ketika langit cerah tak bernoda, di timur sinar memerah, kepak sayap beriring berlomba, di angkasa pesta meriah. Ketika silir angin menyapa, di ujung telah sampai berita, hari ini akan tampak semringah, tiada henti menari sampai hilang langit merah. Ketika awan biru datang, burung-burung terbang melayang hingga tiba senja. Di ufuk barat hitam berderet manja. Ketika menjelang malam, suara riang telah senyap di telan alam, hinggap di pucuk rimbun dedaunan. Berdoa semoga esok cerah menawan.